Ацы зӕххыл, зӕгъынц, ӕппӕты фыццаг сылгоймаг амондджын у йӕ бинонтӕй, йӕ кӕстӕртӕй. Уыимӕ та ма йӕ зӕрдӕйы арфы рӕсугъд фӕндтӕ йӕ къухы кӕмӕн бафтынц, уымӕй дӕр фӕзӕгъынц, уӕдӕ цӕй амондджын у, зӕгъгӕ. Нӕ абоны уазӕг ӕнӕмӕнг хауы уыцы адӕммӕ. Йӕ амонды дыууӕ базыры сты йӕ рӕсугъд кӕстӕртӕ ӕмӕ йӕ уарзон театр. Цӕгат Ирыстоны сгуыхт артисткӕ Цӕрикъаты Риммӕ. Риммӕ, разы дӕ мемӕ? Разы дӕн дӕ хӕццӕ. Фиццагидӕр бийнонтӕ, уомӕй рахезгӕй ба ма театрмӕ куст хъӕбӕр берӕ уарзун. Театр ӕнӕмӕ бийнонтӕй мӕхецӕнӕй ӕнгъӕл дӕр нӕ дӕн, куд уодзӕнӕй. Мӕ бийнонтӕ дӕр ӕнӕ театрӕй. Ӕнӕ кӕрӕдзийӕ сӕ нӕ уыныс, нӕ? Риммӕ, ӕвӕдза, туг куыд хӕссы, туг йе рдзон курдиат уӕлӕуыл уадзы. Куыд нӕ рхъуыды кӕнӕм абон нӕ дӕ фыды мад Цӕрикаты Сафарайы ӕнӕхъӕн Ӕрӕфы район дӕр ӕй зыдтой куыд курдиатджын дӕсны фӕндырдзӕгъдӕджы. Уый дын бауарзын кодта фӕндыр, стӕй аивад. Гъо, нӕ хӕдзари алли хатт адтӕй фӕндур. Удта киндзӕхсӕвӕрмӕ ку фӕццӕуианӕ, уӕд алли хатт дӕр цагъта фӕндурӕй. Фиццаг хатт мӕ ку фӕххудта, уӕд ӕхуӕдӕг нӕ райста фӕндур, фал ӕндӕр кадӕр цагъта. Ема уӕд ма адтӕн хъӕбӕр минкъий. Май ку фӕдтон хе цӕрдӕг, цӕрдӕг ӕнгулджитӕ, уӕд кӕсунӕй имӕ нӕ бафсастӕн. Хатӕ исбадтӕн ма берӕ имӕ фӕккастӕн. Нӕхемӕ ку рбацудтӕн, та минкъий къеладан райстон, ма хеубӕл ме нгулджитӕ уой фӕнзгӕ-фӕнзгӕй. Ма мин хеуӕд балхӕдта мӕхецӕн нанайӕн ӕхецӕн минкъий фӕндур адтӕй, ма ибӕл айдагъ ӕхуӕдӕг цагъта. Уой фӕсте мӕн бон дӕр ибӕл цӕгъдун адтӕй. Адтӕй хъӕбӕр минкъий. Фал мин мӕхецӕн ба удта балхӕдта устур фӕндур ӕма мӕ равардтонцӕ айвӕдти скъоламӕ. Нӕ тӕккӕ рази адтӕй Чколай. Хема айвӕдти скъола ба адтӕй мӕ дуккаг хӕдзарӕ. Скъоламӕ уроктӕ ку фӕууонцӕ, удта тӕхгӕ музыкальный скъоламӕ ӕма изӕри уӕнгӕ адтӕн уоми. Фӕндурбӕл дӕр цагътон, ахурмӕ кодтонцӕ хъӕбӕр хуарз ахургӕнгутӕ Гуӕцӕлти Луизӕ Сулеймановна, Цорити Фатима Магометовна, е удта пианинобӕл ахур кодтон. Ӕма скъола ку фӕдтӕн, удта ӕвӕджи сӕ зӕрдӕмӕ цудтӕн ма мӕ равардтонцӕ аивӕдти училищемӕ. Ердимӕ аивӕдты училищейы каст куы фӕдӕ, уӕд уым цы дӕсныйадыл сахуыр кодтай, уый фӕдыл ацыдтӕ дӕ райгуырӕн скъоламӕ, нӕ? Хо. Чколамӕ рандӕ дӕн, ма кустон еу рӕстӕг, ахургӕнӕгӕй кустон скъолай, мадта сувӕллӕнтти хӕццӕ дӕр рӕвдауӕндони, аивӕдти скъолай дӕр сувӕллӕнтти хӕццӕ. Хъӕбӕр берӕ куст мин адтӕй, фал гъеуӕддӕр мӕ зӕрдӕ байвазта фулдӕр цӕмӕдӕр. Телевизорӕй рахабар кодтонцӕ Щукини номбӕл уӕлдӕр, уӕлдӕр училищемӕ ӕмбурд кӕнунцӕ фӕсевӕд ке рарветунцӕ. Гъеуотӕ рауадӕй ӕнӕнгъӕлӕги. Ма иссудтӕн горӕтмӕ, туртӕ рацудан, рацудтӕн, нӕхемӕ мӕ зонгӕ дӕр нӕ кодтонцӕ уотемӕй. И ма гъеуотемӕй Хъуыды ма кӕныс, Риммӕ, уӕд фыццаг хатт цавӕр ӕмдзӕвгӕ бакастӕ фыццаг туры? Уый? Фыццаг бакастӕн рохсмӕ фӕсевӕд тунджетӕ Малити Георгий. Ма ачи бон дӕр ма ӕримисун Уатати Бимболат уотӕ О, един характер, уйдун характер, зӕгъгӕ мын загъта. Театры уацары уӕдӕй бахаудтӕ, нӕ? Афтӕ зӕгъӕн ис? Хо, ку рацудтӕн сценӕмӕ, уӕд кӕсун, ка бадтӕй, аргъ нин ка кодта, уонӕмӕ. Ма сӕ ку фӕйдтон, уӕд фиццаг цалдӕр секундти зӕгъун фӕстӕмӕ цӕун, ани ӕз айдагъдӕр телевизорӕй йедтон, зӕгъгӕ. Удта сценӕмӕ, устур сценӕмӕ. Фал удта, ӕвӕдзи, мӕхе бауорӕдтон, ма рауадӕй, рауадӕй. Уый фӕстӕ куыстай Мӕскуыйы, нӕ? Имӕ. Е ку фӕдтӕн Щукини номбӕл училище, уӕд фӕстӕмӕ ардӕмӕ иссудан, беремӕй адтан. Нур гьенур сӕ ку ранимайун, мӕ хӕццӕ ка ахур кодта, хъӕбӕр курдиатгун фӕсевӕд. Ка си Мӕскуй байзадӕй, ка иссудӕй, фал. Фӕстӕмӕ ку цудан, уӕд нӕ нӕ райстонцӕ ами театри. Гъо, дууей райстонцӕ айдагъдӕр, иннетӕн ба загътонцӕ, гъома ӕндӕр бунат агорет, зӕгъгӕ. Гъема мӕ нивӕ агорунмӕ рандӕ фӕстӕмӕ Мӕскумӕ. Ма Мӕскуй ба уӕхӕн рӕстӕг адтӕй, театртӕмӕ кӕми февдесунцӕ сӕхе, ка фӕцӕй ахурадӕ, етӕ. Ӕма гъе уотӕ хуарз мин рауадӕй, мӕхецӕн ӕнгъӕл дӕр нӕ адтӕн, ӕма мӕ райстонцӕ театр на Таганке-мӕ Юрий Петрович Любимов. Зӕгъ-ма, Римма, ер кӕд ды ирон театры бирӕ сурӕттӕ нӕма сарӕзтай, уӕддӕр дӕ театрдзаутӕ зонынц, дӕхи зӕрдӕмӕ та тынгдӕр дӕ рольтӕй кӕцытӕ цӕуынц? Уотӕ зӕгъӕн дӕр нӕййес, ма берӕ не саразтон, берӕ мин ӕнцӕ. Мӕ зӕрдӕмӕ алкедӕр си цӕуй. Е нур мӕ фиццаг роль адтӕй Цард фыну уӕхӕн спектакль ниййивардта Ковы абхазаг режиссер, е адтӕй королеви роль рагъазтон. Уой фӕсте Роваси роль, Саунымӕт, уой фӕсте гъӕздуг силгоймаг, уой фӕсте Дзӕнӕтхан Цолайи, уалдзыгон зарӕг уоми рагъазтон зӕронд уоси роль. Ма алли роль дӕр мин ӕй, алли сорӕт дӕр мин ӕй, мӕнӕ куд мӕ сувӕллон уотӕ радех кӕнун си мӕ бон некӕцӕй. Алкӕбӕл дӕр алли ӕрмӕгбӕл дӕр хъӕбӕр байархайун. Ӕхсӕвӕ хенурджин ачбон равардтонцӕ роль, уӕд ӕхсӕвӕ ечи хсӕвӕй фӕстӕмӕ сагъӕс кӕнис айдагъдӕр уобӕл. Мӕнӕ куд дӕ хурфи ирӕзуй, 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 ма баси ести рауайуй. Нур дӕр косун хъӕбӕр хуарз сорӕтбӕл ивӕруй Бекъойти Розӕ Ясоновна фарастӕймаг маймӕ устур бӕрӕгбон уодзӕй зонетӕй ӕма хечи уӕлахези бонмӕ ивӕруй спектакль зӕххон хуцӕуттӕ ӕма ме равардтонцӕ дессаг роль мӕнӕ ӕз мӕхуӕдӕг цӕхуӕн нӕ дӕн, цӕхуӕн силгоймӕгтӕ нӕ уарзун, е уӕхӕн роль а сувӕллӕнттӕ ка ниууагъта, ма гъӕуай цӕмӕ сӕ ниууагъта дӕхецӕн ӕй гъӕуама исраст кӕна ечи силгоймаги. Ердимӕ рӕстӕг дугъон бӕхау тӕхы, уыимӕ ивынц адӕмы ӕнкъарӕнтӕ дӕр нӕ. Ер зӕгъӕм, дӕуӕй аразгӕ у, уӕд цавӕр ивддзинӕдтӕ бахӕссис абоны театры куыстмӕ? Театри кусти ес разамонгутӕ ӕма етӕ ибӕл сагъӕс кӕндзӕнцӕ, ӕз ба фиццагидӕр фӕццӕгъун, мӕнӕ мӕнӕй гӕнгӕ чи ӕй, уой гъӕуама кӕнон. Алкедӕр ӕхецӕй гъӕуама райдайа. Алли адӕймаг дӕр уӕхӕн устур ихӕс ку райсуй ӕхемӕ, уӕд имӕ ести нифс фӕууй, мӕнӕ фӕххуӕздӕр кӕнай театри цард, актерти цард, ӕма алли театртӕн дӕр мӕ зӕрдӕ зӕгъуй, фиццагидӕр актертӕн куст куд уа. Ӕнӕ кустӕй актер ӕнгъезуй, зӕгъун, ӕма сӕйгӕ кӕнуй. Ӕма ӕгасӕй дӕр, ӕгас актертӕ дӕр ӕнӕнез куд уонцӕ, сӕ кустмӕ дӕр сӕ зӕрдӕ куд ирайа. Е нӕ сӕргълӕугутӕ ба сӕ размӕ чи ихӕстӕ ӕвӕрунцӕ, етӕ дзӕбӕх куд ӕнхӕст кӕнонцӕ. Бирӕ актертӕ зӕгъынц, нӕ, нӕ, мӕ кӕстӕртӕн ӕндӕр дӕсныйад равзарын кӕндзынӕн, зӕгъгӕ, уый тыххӕй мӕ актеры куыст тынг зын у. Разы дӕ уыимӕ? Гъо, арази дӕн, ечи гъуддаги хӕццӕ арази дӕн, фал енурӕй куйнӕй ма сувӕллон, сувӕллонмӕ ес уӕхӕн искурдиадӕ, нӕ? Ма сценӕбӕл ӕ зӕрдӕмӕ цӕуй, е гьатӕ не ӕджинӕгуй спектакльмӕ кӕсгӕй. Уотӕ куйнӕй, удта скъоламӕ цӕунцӕ ма скъолай дӕр ӕхе ку ӕвдеса уотӕ, нӕ? Уӕд ӕз нӕ нӕ зӕгъдзӕнӕн. Ес бийнонтӕ ма си ӕртӕ лӕхъуӕни ма кизгӕ, ма ӕгас мӕнӕн мӕ хеуӕнттӕ нцӕ. Ӕма ӕгасӕй дӕр ӕнцӕ устур курдиади хецӕуттӕ. Фал нӕ сӕ рауагътонцӕ ӕма ӕнцӕ ӕндӕр надбӕл ивӕрд. Машинӕт фӕццӕгъун, эх, сумах сценӕбӕл ку адтайайтӕ, уӕд фулдӕр адӕн зудтайдӕ. Бамбӕрстам дын дӕ хъуыды. Риммӕ, дӕу зонынц куыд зарӕггӕнӕг дӕр афтӕ. Дӕ репертуары ис тынг бирӕ лирикон зарджытӕ. Абон мын дзы иу нӕ балӕвар кӕндзынӕ? Ачи бон нурма лирикон зартӕ фӕззардтон хъӕбӕр берӕ, берӕ мин ӕнцой ма мӕ зӕрдӕмӕ мӕ зӕрди хечи рӕстӕг лирикон заргутӕ агурдта. Нур ба ачи зарӕг ба ӕй еумӕн къӕйгъӕлдзӕгдӕр, удта си ес медес. Ӕмдзӕвгӕ ниффинста Бабочити Руслан, музыкӕ ба ниффинста Хекъилати Людмила. Тынг ӕхсызгонӕй йӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм рахизыны сценӕмӕ. Ӕрфедар уӕд нӕ медастӕ уӕхӕн фӕткӕ, уӕхӕн уаг. Нӕ гъуддӕгутӕ нӕ фалӕ фиццагидӕр адӕймаг. Адӕймагӕн багъӕуаги куд бакӕнӕн чыт агъаз, куд бадарӕн чыт нӕ усхъӕ, куд бадарӕн чыт нӕ фар. Кӕрӕдзей уарзун нӕ хуасӕ, ӕндӕр мадзал нин нӕййес, ӕндӕр хузи нӕ зинтӕбӕл нӕ фӕууодзиан уӕлахез. Кӕрӕдзей уарзун нӕ хуасӕ, ӕндӕр мадзал нин нӕййес, ӕндӕр хузи нӕ зинтӕбӕл нӕ фӕууодзиан уӕлахез. Еуинемӕн уарзон хуӕрӕ ӕнсувӕр куд уӕлӕгау, уӕхӕн арфӕ нин рарветӕд нӕ дуйне скӕнӕг Хуцау. Адӕймаги ӕ тухст бони куд нӕ уадзӕн еунӕгӕй, фалӕ фарсмӕ куд балӕууӕн идӕрдтагӕй, хӕстӕгӕй. Кӕрӕдзей уарзун нӕ хуасӕ, ӕндӕр мадзал нин нӕййес, ӕндӕр хузи нӕ зинтӕбӕл нӕ фӕууодзиан уӕлахез. Кӕрӕдзей уарзун нӕ хуасӕ, ӕндӕр мадзал нин нӕййес, ӕндӕр хузи нӕ зинтӕбӕл нӕ фӕууодзиан уӕлахез. Ами ӕгасдӕр а дуйнебӕл еунӕг Хуцауи исконд. Ӕмдзӕрийнӕ нӕ фӕххуӕцӕн, ӕмдзӕрийнӕ нӕ амонд. Нӕ фӕууиндӕ кӕрӕдземӕн.